Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, apa kabar semuanya? Alhamdulillah baik. Perkenalkan, nama saya Trisubakti dari Sekolah SMK Farmasi Kasari Pekanbaru. Pada kesempatan kali ini saya akan mengadakan penyuluhan tentang pengobatan obat batuk dengan obat tradisional maupun dengan obat kimia. Untuk kamu semua, apakah kamu tahu obat batuk itu apa? Saya tahu seperti obat batuk, OBH dan Kobeng dan lain-lainnya. Oke, baiklah. Sebelum kita mengetahui apa-apa saja obat batuk, lebih baiknya kita mengetahui apa arti dari batuk itu tersendiri. Batuk adalah respon alami dari tubuh kita untuk mencegah adanya benda masuk dan melalui saluran pernapasan, sehingga kita terhindar dari adanya infeksi maupun penyakit oleh saluran pernafasan. Di sini saya akan menjelaskan apa-apa saja jenis-jenis batuk dan cara pengobatan batuk, baik itu tradisional maupun obat kimia. Baiklah adik, sebelum kita masuk ke dalam contoh-contoh obat-obat batuk, marilah kita mengenal dulu gejala dan penyebab batuk. Yang pertama, gejala batuk. Yang pertama ada demam tinggi, kedua sulit bernafas dan terjadi sakit di tenggorokan, yang ketiga flu, yang keempat sesak nafas, yang kelima sulit menelan, yang keenam ada lemas, dan yang ketujuh ada bengek. Oke, penyebabnya ada berbagai macam. Yang pertama, infeksi saluran pernafasan. Yang kedua, infeksi saluran pernafasan bagian atas atau disebut juga dengan ISPA. Yang ketiga, ada alergi. Keempat, asma dan bronkitis. Yang kelima, menghirup asap rokok. Dan yang keenam, bisa dari obat-obatan lainnya. Oke. Jenis-jenis batuk ada dua. Yang pertama, batuk berdahak dan batuk kering. Batuk berdahak, batuk yang ditandai dengan adanya dahak di tenggorokan. Ini disebabkan oleh infeksi maupun saluran pernafasan, seperti contohnya influenza, bronkitis, sesak napas, dan lain-lainnya. Selain itu, batuk berdahak terjadi karena saluran nafas peka terhadap paparan debu, polusi udara, asap rokok, dan lembab yang berlebih. Yang kedua, ada batuk kering. Batuk kering ditandai dengan tidak adanya dahak pada tenggorokan. Pada batuk kering, suara menjadi nyaring, di tenggorokan terasa sakit sekali. Akibat batuk kering dapat disebabkan karena adanya infeksi virus pada saluran nafas. Adanya faktor-faktor lainnya seperti alergi, asap rokok, perubahan suhu, dan obat-obatan lainnya. Baiklah adik-adik semua, kita masuk ke dalam contoh obat batuk tradisional. Yang pertama, obat tradisional untuk batuk berdahak. Yang pertama, kita bisa menggunakan nanas. Nanas mengandung bromelain yang bisa mengatasi peradangan dan dapat menyingkirkan dahak pada tenggorokan. Beberapa orang minum jus nanas, tetapi kita harus memperhatikan cara membuat jus nanas. Pada bagian nanas terdapat bagian tengah yang mengandung bromelain itu tersebut. Jadi kita harus menyertakan bagian tersebut untuk diminum dan dapat mengatasi batuk berdahak. Yang kedua ada jahe.
Jahe adalah obat batuk berdahak yang mengandung zat antibakteri dan efektif untuk mengurangi dahak pada batuk. Selain mengatasi dahak, jahe juga bisa menghangatkan tubuh. Kandungan zat-zat antibakteri dalam jahe bermanfaat untuk meredakan batuk berdahak. Yang kedua ada obat tradisional untuk batuk kering atau batuk tidak berdahak. Yang pertama kita dapat menggunakan air garam. Cara mengatasi batuk kering dengan air garam yaitu dengan cara mencampurkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam ke dalam air 250 mg. Lalu kita minum. Namun sebaiknya yang kedua ada obat tradisional untuk batuk kering atau batuk tidak berdahak. Yang pertama kita bisa menggunakan air garam. Air garam dapat mengurangi batuk kering dalam saluran pernapasan. Caranya cukup mudah, yaitu yang pertama campurkan 1 sampai setengah sendok teh garam ke dalam 250 ml air. Lalu kedua kita berkumur-kumur menggunakan air garam tersebut. Namun sebaiknya cara ini hindari dengan anak-anak karena anak-anak di usia 6 tahun ke bawah tidak bisa berkumur dengan baik. Yang kedua kita dapat menggunakan madu. Madu menyimpan berbagai banyak manfaat. Salah satunya dapat mengurangi batuk kering. Cara menggunakan madu untuk mengatasi batuk kering yaitu melarutkan 1 sendok teh madu dengan air. Bisa juga ditambahkan dengan perasan lemon. Dan bisa juga madu tersebut langsung diolesi ke roti lalu kita makan. Contoh selanjutnya, contoh obat batuk kimia. Yang pertama untuk obat batuk kering atau batuk tidak berdahak. Yang pertama ada Vicks Formula 44. Vicks Formula 44 merupakan obat batuk yang diproduksi oleh Daria Varia Laboratoria. Obat ini mengandung dextrometorphan HBr dan doxilamin succimat yang diindikasikan untuk meredakan flu dan batuk kering. Vicks Formula 44 ini tidak menimbulkan efek samping jika penggunaannya benar. Kontraindikasi: tidak boleh diberikan pada pasien yang hipersensitif terhadap salah satu komponen dari obat ini, wanita hamil dan menyusui, serta penyakit asma dan kegagalan nafas. Yang kedua ada obat Woods Peppermint Antitusif. Woods Peppermint Antitusif merupakan obat yang mengandung dextrometorphan HBr dan diphenhydramin HCl yang digunakan untuk mengobati alergi dan batuk kering atau batuk tidak berdahak. Dextrometorphan HBr berfungsi untuk meredakan batuk kering, sedangkan diphenhydramin HCl berfungsi untuk meredakan alergi. Efek samping yang mungkin terjadi pada penggunaan Woods Peppermint Antitusif ini yaitu mual, gatal, dan ruam. Kontraindikasinya tidak boleh diberikan pada pasien yang hipersensitif atau alergi terhadap dextrometorphan HBr dan diphenhydramin HCl. Oke, selanjutnya kita masuk ke obat kimia untuk batuk berdahak. Oke, sebelum saya melanjutkan penjelasan tentang obat kimia untuk batuk berdahak, apakah adik-adik semua ada pertanyaan atau kurang mengerti tentang apa itu batuk, gejala batuk, penyebab batuk, maupun jenis-jenis obat batuk serta obat tradisional untuk batuk
dan obat kimianya. Apakah ada pertanyaan? Saya silahkan. Ini belum ada pertanyaan tentang batuk. Baiklah, jika tidak ada pertanyaan, saya akan melanjutkan penjelasan tentang obat kimia untuk batuk berdahak. Obat kimia untuk batuk berdahak, yang pertama ada Benadryl. Benadryl batuk berdahak merupakan obat yang digunakan untuk mengurangi dan mengencerkan dahak pada saluran pernafasan. Benadryl batuk mengandung dua zat, yaitu bromhexin HCl dan guanifenesin, yang bekerja sebagai iritan pada saluran pernafasan, di mana saat batuk volume mukus ditingkatkan pada saluran nafas serta menurunkan viskositasnya, sehingga dahak pada tenggorokan dapat menjadi lebih encer dan mudah dikeluarkan. Fungsi kedua zat tersebut adalah ekspektoran yang dapat mengencerkan dahak dan lendir pada saluran pernafasan sehingga lebih mudah dikeluarkan pada saat batuk. Yang kedua ada OBH Kombi. OBH Kombi batuk berdahak merupakan obat yang diproduksi oleh Kombifar. Obat ini mengandung sukus liquorite ekstrak, amon CL, minyak adas manis, amon liquid, kristal mentol, minyak peppermint, dan alkohol. Obat ini digunakan untuk meredakan batuk berdahak dan gejala flu. Efek samping yang mungkin terjadi pada saat penggunaan OBH Kombi ini yaitu mengantuk, gangguan pencernaan ringan. Kontraindikasinya tidak boleh diberikan kepada pasien yang hipersensitif dengan salah satu bahan dari obat OBH Kombi batuk berdahak ini. Oke, sekian penjelasan saya. Jika ada pertanyaan mengenai batuk, saya persilahkan kembali. Saya ada pertanyaan, apa perbedaan obat batuk kimia dan obat batuk tradisional? Baiklah adik, terima kasih atas pertanyaannya. Jadi, perbedaan dari obat batuk kimia dengan obat batuk tradisional. Yang pertama, obat batuk kimia terbuat dari bahan-bahan kimia tertentu seperti dextrometorphan HBr, bromhexin HCl, sukus, dan lain-lainnya. Sedangkan obat batuk tradisional terbuat dari bahan-bahan alam seperti jahe, madu, lemon, peppermint, dan lain-lainnya. Yang kedua, obat batuk kimia memiliki efek samping seperti muntah, mual, ngantuk, gatal, ruam, dan lain-lainnya. Sedangkan obat batuk tradisional tidak memiliki sama sekali efek samping. Yang ketiga, pada obat batuk kimia, waktu penyembuhan relatif cepat karena zat aktif pada obat langsung bekerja. Sedangkan obat batuk tradisional, waktu penyembuhan relatif lama karena obat batuk tradisional menggunakan bahan-bahan alami. Yang terakhir, obat batuk tradisional dapat kita temui di lingkungan sekitar kita karena dia terbuat dari bahan-bahan alam seperti jahe, madu, serai, dan lain-lainnya. Sedangkan obat batuk kimia kita hanya dapat menemuinya di toko obat maupun di apotek. Oke, sekian jawaban dari saya. Apabila ada pertanyaan lagi, dipersilahkan. Terima kasih atas jawabannya. Saya tidak ada pertanyaan lagi. Baiklah adik-adik semua, jika tidak ada lagi pertanyaan, saya akan menyimpulkan tentang penyuluhan pengobatan batuk dengan obat tradisional dan obat kimia kita pada sore hari ini. Jadi kesimpulannya yaitu batuk adalah respon alami dari tubuh yang sebagai pertahanan agar benda lain atau benda asing tidak masuk ke dalam saluran pernafasan yang dapat menyebabkan infeksi maupun
sakit pada saluran pernafasan. Gejala dan penyebab batuk. Yang pertama, gejala batuk. Yang pertama ada demam tinggi, sulit bernafas, pilek, lemas, sulit menelan, bengek, dan lain-lain. Dan penyebab batuk ada disebabkan infeksi saluran pernafasan, infeksi saluran pernafasan bagian atas, atau juga disebut dengan ISPA. Yang ketiga ada asma, yang keempat ada alergi, yang kelima ada menghirup asap rokok, dan yang keenam pengaruh obat-obatan lain. Jenis-jenis batuk ada dua. Yang pertama batuk berdahak dan batuk kering. Batuk berdahak ditandai dengan adanya dahak pada tenggorokan, dan batuk kering ditandai dengan tidak adanya dahak pada tenggorokan yang menyebabkan tenggorokan sakit dan sulit bernafas. Selanjutnya, obat-obat tradisional dan obat kimia untuk batuk. Obat tradisional untuk batuk berdahak ada nanas dan ada jahe, dan untuk batuk kering atau batuk tidak berdahak ada air garam dan madu. Selanjutnya, untuk obat kimia pada pengobatan batuk, untuk batuk tidak berdahak atau kering ada Vicks Formula 44 dan Woods Peppermint Anti-Tussive. Dan yang untuk obat batuk berdahak ada Benadryl dan OBH Kombi batuk berdahak. Perbedaannya antara obat tradisional dengan obat kimia. Yang pertama, obat tradisional tidak mengandung bahan-bahan kimia atau bahan-bahan berasal dari alam, sedangkan kimia mengandung bahan-bahan kimia. Yang kedua, obat tradisional tidak memiliki efek samping, sedangkan obat kimia memiliki efek samping. Yang ketiga, obat tradisional penyembuhannya relatif lama, sedangkan obat kimia penyembuhannya relatif cepat. Obat tradisional dapat kita temui di lingkungan sekitar kita karena terbuat dari bahan alam, sedangkan obat kimia hanya kita temui di toko obat maupun apotek. Sekian penyuluhan kita pada sore hari ini tentang pengobatan batuk dengan obat tradisional dan obat kimia. Apabila kakak ada kesalahan, mohon dimaafkan. Kakak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas penjelasannya, Kak.